Hai guys, malam hari ini gue balik lagi nih guys. Gue pengen ngasih lo tips gimana caranya build PC buat video editor dan motion grafis nih guys. Tapi dengan budget minimal guys. Tentunya lu pada banyak yang udah tahu kalau misalnya lo pengen build PC buat desainer grafis atau misalnya 3D motion atau motion grafis atau video editor itu perlu spek komputer yang gila-gilaan guys. Ya minimal seminimal-minimalnya 15, 20 juta, 30 juta sampai seterusnya guys. Bahkan ada orang yang sampai relain duitnya ratusan juta cuman buat nge-build PC-nya. Karena kegunaannya untuk 3D dan motion grafis atau video editing guys. Oke, malam hari ini gue pengen ngasih lihat build PC untuk video editor atau motion graphics. Pokoknya intinya buat video editing. Tapi dengan budget yang pas-pasan guys. Oke? Kita kasih build PC dengan budget hanya 5 jutaan aja. Lo bisa ngedit video dan lo bisa gunain buat motion graphic guys. Daripada nunggu lama-lama, mendingan kita langsung gas aja. Ini dia videonya. Jadi kita bakalan buka www.entercomputer.com. Oke, komputer.com. Nah, gue di sini nggak di endorse sama Enter, cuman dari pengalaman gue dari dulu, Enter Komputer ini adalah toko komputer yang memang paling lengkap guys. Dia benar-benar recommended banget ini guys. Lo mau beli apa aja di sini ada notebook, prosesor, motherboard, VGA, hard drive, SSD, RAM dan sebagainya. Ini banyak banget, keren-keren banget di sini dan udah pasti terjamin guys. Dan kalau misalnya amit-amitnya komputer lo ternyata build-nya ada yang nggak beres nih guys, lo bisa balik aja ke Enter Komputer, lo bisa klaim dan itu pasti dilayani dan pasti diganti sama mereka karena mereka pelayanannya bagus banget guys, Enter Komputer. Oke, daripada nunggu lama-lama, mendingan kita langsung simulasi aja rakit PC. Kita klik yang di sini, rakit PC. Oke, kita klik. Dengan budget cuma 5 jutaan, kita build PC idaman buat kita video editing. Nah, yang pertama kita kasih ini, pilih kompatibilitasnya, kita pilih dengan kompatibilitasnya guys. Itu supaya dia mereka udah connect-in, jadi lo nggak perlu takut kalau misalnya hardware ini dipasangin sama hardware ini bisa nggak ya? Makanya kita pilih dengan kompatibilitas. Oke. Dan gue sekali lagi buat prosesor, gue percaya banget sama AMD guys. Jadi kita bakalan pakai AMD guys. Oke, ini best of the best guys. Dari dulu memang gue demen sama AMD karena harganya terjangkau dan performanya luar biasa. Oke, kita pilih soket. Kita nggak pakai soket yang baru karena soket yang baru masih agak mahal. Kita pakai soket yang kebanyakan AMD aja guys. Kita pakai soket di AM4. Oke. Dan kita pilih prosesornya. Buat prosesor, buat video editing kita pakai guys 5 jutaan. Ini budget 5 jutaan. Kita pakai ke Ryzen versi 5. Oke. Jangan lupa Ryzen 5 guys. Oke. Ini kita beli yang ini aja. Kita ambil yang ini. Ini cukup bagus. Ryzen 5 4500 3,6 GHz guys. Barangnya ready dong. Oke, langsung kita klik aja, udah 1,5 juta. Nah, motherboard sebenarnya motherboard untuk ngedit
video editing nggak perlu yang bagus-bagus ya guys. Motherboard apa aja, mainboard apa aja bisa sebenarnya. Tapi buat motherboard, gue percaya sama ASRock, gue percaya sama Gigabyte. Jadi kita lihat-lihat dulu di sini. Kita lihat ada apa aja, ada ASRock, ada Asus, ya, ada Maxun, ada Gigabyte juga. Nah, lihat di sini ya. Kita cari yang harganya nggak mahal, tapi kita bisa lihat di sini fiturnya banyak. Nah, kita pilih yang kayak gitu guys. Oke, buat motherboard kita bakalan cari yang scroll ke bawah. Oke. Terus sini harganya random ya guys. Ada yang 920.000, ada yang 4 juta, ada yang 5 juta motherboard. Oke. Nah, kita pakai ini aja nih guys. Cuman dengan 800 ribuan aja kita pakai ASRock X370M. AM4 AMD Promon Tori X370. Nah, ini maksudnya VGA yang bawaan ya, chipset bawaan nih. Nah, DDR4 USB 3 SATA 3. Oke. ASRock X370M. ASRock tuh bawaan, ini dia motherboard keluaran Asus ya guys. Nah, buat RAM, tentunya kalau video editing kita perlu RAM yang lebih banyak guys. Makanya di sini gue percayain RAM-nya sama si. Kita lihat RAM-nya, ini 8 GB, Tim Elite 16 GB, oke. 16 GB harga berapa? Tim 860 nih guys. Kita cukup bandingin harga aja, ini semua RAM bagus. Merek RAM bagus-bagus, Tim Elite bagus, Vigen bagus. Vigen Platinum 838. Nah, Corsair apalagi, Corsair tuh merek RAM nomor 1 guys. Nah, dari gua mempercayakan RAM-nya pada si Vigen no, Vexir no, Phenomer X, Delta. Oke. Ini gue udah menemukan RAM-nya. Terus yang mau kita ambil adalah ini aja. Oke. Kita bakalan ambil di Tim Elite aja. Tim Elite plus Black 860.000 di 16 GB. Udah cukup. Oke, udah 3,2. Casing, buat casing gue percaya sama Pologic atau Juke guys. Nah, cari di sini ada Cougar, Be Quiet segala macam. Casing tuh sebenarnya nggak perlu yang bagus-bagus amat karena semua casing pada dasarnya sama aja guys. Cuman memang ada yang build quality-nya bagus banget, ada yang biasa aja. Nah, buat casing gue bakalan percayain sama lihat Kenal Tactical, Power Logic tadi ada. Kita lihat MSI, ini ada Power Logic Futura Black. Gue udah pernah pakai yang ini, tapi gue bukan pilih yang lebih bagus lagi sih. Oke. Oke, AMD Center Max Thermal Tech banyak banget di sini guys, lihatnya. Nah, kita lihat yang udah ada power supply-nya guys, supaya kita dapat harga yang lebih murah guys.
Karena di sini ada casing yang belum termasuk sama si power supply, dan ada casing yang udah bawaannya udah ada power supply-nya guys. Jadi gue bakalan percayain case-nya sama si ya. James Bond, no. Oke, kita kata saja. Di atas itu banyak mungkin yang recommended menurut si komputernya ya gitu. Jadi kalau gue sih kita cari yang terjangkau aja sih harganya buat si casing ini. Nah, gue bakalan pakai di coba kita lihat Antex No, Corsair bagus tapi agak mahal. Gue bakalan ambil si simpannya juga bagus banget. Kita lihat ada 3 juga ternyata. Wow. Oke. Kita lihat di sini. Gue tetap pilihan gue tetap PowerLogic sih guys. Tetap PowerLogic sih. Oke. Karena gue tetap dengan PowerLogic, kita bakalan pilih ini sih. PowerLogic Armageddon K1 ya. K1. Oke. Dan gue nggak yakin sih Armageddon ini udah termasuk sama si power supply-nya. Berarti kita cek dulu nih. Kita cek PowerLogic Armageddon K1 ya. K1. Oke. Ini kita lihat di sini di komputer. Kita lihat ini apakah sudah ada si power supply. Belum tersedia. Kita perlu tahu sih ini udah ada apa belum masalah si power supply-nya gitu. Kita lihat yang di Tokopedia ini dia harganya sekian. Kita lihat oke. Kita lihat ulasan dari pembeli ya. Produknya begitu. Ini lumayan oke sih. Tapi kayaknya belum ada power supply. Jadi di sini juga nggak ada yang nyebutin kalau ini udah ada power supply ya. Jadi kita bakalan ambil power supply lagi nih guys. Kita cari yang bagus, tapi nggak apa-apa. Oke, kita ambil PowerLogic Armageddon K1. Oke. Dan buat harddisk, kita pilih harddisk yang second aja, tapi masih bagus ya. Kita bakalan cari yang ambil ini aja guys. Ini 500 GB, dia second dan garansi setahun lumayan guys. Diskon kan? Nah, udah gitu kita pilih VGA-nya guys. Buat VGA, buat video editing, karena dia pengaruh pada saat kita ngedit. Kalau lu nggak mau PC lu nge-lag, lu pilih VGA yang lumayan bagus. Nah, ini penting banget guys buat komputer lu. Tapi karena budget kita terbatas, kita pilih VGA yang lumayan standar aja, tapi masih bisa ngedit. Oke. Nah, di sini gue bakalan nyaranin lu buat milih
di seri GT 730 guys. Jadi kita bakalan pakai WinFast GeForce GT 730. Memang ini GT 730 memang udah ada sejak berapa tahun lalu, tapi buat performanya jangan khawatir, 730 udah bisa buat video editing gitu guys. Nah, lo bisa pakai Windows 10 dan Adobe Series jalan, Adobe Premiere Pro, CS6, Adobe CC, Creative Cloud juga jalan. Lu bisa pakai ini aja cukup. Nah, ini 4,7. Nah, udah gitu, kita yang penting adalah kita harus beli power supply juga guys. Kita cari yang bagus karena buat video editing gitu. Jadi kita bakalan pilih power supply yang pure power guys. Nah, ada power supply yang nggak pure power, ada yang pure power. Kalau pure power dia biasanya dia perlu karena dia memerlukan daya lebih banyak buat si part-partnya supaya nggak rusak, jadi dia powernya benar-benar disupport 100% dari si power supply ini. Tapi ada kalau yang nggak berpower misalnya power supply-nya 450 watt, tapi itu nggak pure, nggak murni 450 watt, isinya mungkin sekitar hanya 300-an watt gitu, atau 250 watt aja gitu. Nah, ini beneran real pure power. Itu kurang lebih guys. Oke. Jadi kalau power supply gue percayain sama gue percaya banget sama PowerLogic sih sebenarnya guys. Dan ini PC itu nggak perlu yang kayak apa ya, nggak perlu yang kayak wattnya gede-gede banget, jadi gue bukan ini aja Armageddon Voltron Bronze 300 watt FX. Ini cukup guys. Nah, buat monitor sama keyboard sama mouse gue nggak cantumin di sini karena gue pure built-in PC-nya aja guys. Jadi kalau misalnya lo mau beli keyboard, mouse dan monitor itu di luar harga si hasil build PC ini guys gitu. Oke. CPU cooler kita nggak perlu, kita perlu banget aja. Aksesoris nggak perlu, headset mungkin lo bisa beli di luar budget ini. Oke, ini udah oke semua sih. Oh. Nah, ini kan masih 5,1 nih, karena si video editing itu dia perlu yang namanya memori hard disk lebih banyak, jadi kita bisa tambahin SSD guys. Nah, gue saranin lo pada yang mau build PC, lo install si Windows-nya di SSD karena lebih cepat gitu. Jadi kita bakalan ambil SSD yang ini aja cukup. Ini Pioneer SATA 3, garansi 3 tahun mau 330.000 aja, 240 GB, dan gue install Windows-nya di dalam sini untuk tambah mempercepat speed dari hasil build PC lo. Oke, udah semua. Nah, kita lihat totalnya 5,4 saja guys. Lo bisa build PC yang keren banget buat video editing. Nah, kalau udah lo bisa simpan, lo namain misalnya rakit PC untuk video editing. Oh, terbalik. Ya, pokoknya gitulah guys. Rakit PC untuk video editing. Lo masukin email lo, nanti dia ngirim ke email lo otomatis gitu guys. Nah, sekarang kita preview. Nah, kita preview. Ini dia hasilnya. Jadi, kalau kita lihat, ini, tuh, nah, ini kira-kira. Prosesornya pakai AMD Ryzen 5 4503,6 GHz, bisa di di overclock sampai 4,1 GHz. Charge 8 GB ini udah kencang banget, 6 core guys. Ryzen 5 1,550 stok segini. RAM-nya pakai yang 16 GB.
Terus habis itu VGA-nya ya memang standar GT 730 tapi udah oke buat editing. Power supply Armageddon, SSD 240 GB Pioneer, dan casing Power ROG Armageddon K1 guys. Kalau kita lihat nih bentuknya kayak gini, ini nggak terlalu besar sih, tapi ini bentuknya udah keren banget sih kalau gue bilang. Jadi ini udah mantep. Oke, total 5,445 saja guys. Lu bisa buat PC, buat build PC untuk video editing, dan otomatis kalau lo bisa video editing lo bisa main game-game juga, mungkin yang nggak terlalu baru, atau kalau game-game baru dia mungkin bottleneck-nya ada di VGA karena VGA-nya masih GT 730 guys. Lo mungkin perlu upgrade ke versi yang GTX untuk mainin game-game baru. Cuman buat mainin game-game yang tahunnya lebih tua seperti GTA 5, gue yakin ini PC lancar jaya guys. Oke, sekian dari gue hari ini. Thank you buat lu pada yang udah nonton video gue sampai habis. Jangan lupa like video ini kalau lu suka video ini. Kalau lu nggak suka silahkan dislike. Kalau misalnya ada yang mau ditanya lu silahkan komen di bawah. Jangan lupa nyalain tombol notifikasinya di kanan bawah guys. Oke, see you on the next video. Bye.